Halo semuanya, kali ini saya akan memperkenalkan kepada kalian tentang bagaimana caranya mengedit suara dari rekaman agar menjadi jernih dan memiliki efek-efek yang sangat menarik. Oke, bisa misalnya suara anak kecil, suara dewasa, suara robot, dan seterusnya. Oke, teman-teman bisa langsung download aplikasinya. Namanya itu aplikasi pengubah suara. Nah, seperti ini tampilannya. Kita lihat di Play Store dulu. Oke, Play Store, klik, ketik pengubah suara. Ya, nih karena sudah ada, tinggal ya diupdate dulu. Oke, diupdate, di download sebentar. Hanya 1,6 MB. Ya, kita tunggu prosesnya. Kita buka. Oke, kita cek langsung aja ya. Rekam audio. Oke. Kita coba, oke, kali ini. Cek 1, 2, 3, dicoba. Ya, stop. Teman-teman bisa pilih mana saja yang pengen dipakai efeknya. Misalnya normal. Kita coba, oke, kali ini. Nah, cek ini 1, 2, 3, dicoba. Ya. Robot. Kita coba, oke, kali ini. Cek 1, 2, 3, dicoba. Ya. Anak-anaknya. Kita coba, oke, kali ini. Cek 1, 2, 3, dicoba. Lumba. Kita coba, oke, kali ini. Cek 1, 2, 3, dicoba. Ya. Nah, jadi teman-teman, kalau sudah, tinggal diklik gambar save ini. Kita lembah ya. Save, menyimpan, dan kita bisa kita coba, oke, kali ini. Cek 1, 2, 3, dicoba. Ya.